korwa ase ward ya Ibeno egotoka ime ya Nyanturago ekaunti ya Kisii nigo bono banyora omoroberio bw'amache gose bakonyeka korwa ase omoroberio bw'amache magega y'ogochandeka ase egeka egetambe. Omoriki oito Ndemo Stephen naika ase ensemo eyio ime y'ebunge ya Nyaribari Masaba na gotwariganeria oroboti rokobwatia. Emambia eria y'omogoko. Gati y'abarai baikerana amo neamate ya Simeon Nyachae, gekorau nomong'ina Grace Nyachae, omoonchoreri Steve Arika, omo-MCA bw'ewodi ya Tabaka Daniel Apepo, gati y'abande abange. Abanyangero na abateri baikerana nigo batera amatera y'okomotogia Simeon Nyachae, amo na kogokia baria bonsi b'abakerori bw'okoigorwa kw'omorobiri oyo bw'amache, okorire ase amasikani y'okomoinyora Nyachae. Nyanturago iko ilikuwa pahali karibu sana kwa roho ya mzee. Alianzia biashara yake hapa. Kama watu wetu wa Nyanturago wamepata faida, tumepata faida sisi zote. Abaonchori ba Nyanturago nigo bagokire omoroberi oyo orabakeerie omochando bw'amache abwo ase bono basabe ebiriri ne chitaya ase echiira eye, echi chirabaorobererie oboonchoreri bwabo. Kwa wakati huu, wakati tuko na soko hapa na ili yale maji yawe protected properly, tunaomba tu kama ikiwezekana mtuwekee taa moja ama mbili karibu na hii maji, ili wakati wowote, ikiwa ni usiku, ikiwa ni mchana, tupate na access ya kuchota maji. Tunashukuru sana vile tuko na hii boho kuona hii maji, lakini hata nimeshangaa kusikia ati projects hapa tunaanza na ingine hata hakuna haja ya kuambiwa, tunaona iko vile inakaa. Siasa nero temocheti ase omoyega oyo, abwo ase abakwani bamwakire goko Steve Arika ache koba omo MCA bwe ward ya Ibena ase obochori bore motu. Inche omanyete nomogirango tindi gokora siasa ya Nyaribari. Inche nabeire chitamu ibere ngosoka ande korwa eassembly. Ninche namwirema ngosoka are. Lakini onye Steve nkwarenge eward yane, Akibo nabo nagokora ecampaign mpaka obe omo MC ase egasi engiya ogokora. Lakini mimi nawashia watu ya Ibeno, kama mnataka nirudi hapa after August, baada ya mwezi ya nane, tuje tuongee juu ya maendeleo ingine, munipatie Steve MCA. Ase okomonyora omogaka Simeon Nyachae nigo bono ekiombe kia Andrew Weems Trust giachakire egesima ase ensemo eye, ayio aranyare gokonya chiamate chietani chimi isato ase ensemo eye ya Ibeno Ward. Ginkoripotera etaseni kia Ndizi TV korwa aiga ase ensemo ya Ibeno egetii kia Nyanturago, erieta riane Ndemo Steven.